Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus sholihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidis sadat wa ala alihi wa ashabihi alladzina fa'alul hasanat wa jatanabus sayyi'at. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas sami'ul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma silna biman yusiluna ilaik wa jama'na biman yajma'una alaik wa yassir lana minal a'malis sholihah ma yujibu lana zulfa ladaik. Amin ya rabbal alamin. Yang sama-sama kita hormati para habaib, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, para pencinta majelis ilmu, majelis ibadah, wabil khusus yang kita hormati dan yang kita cintai Al-Habib Badrur Rahman Al-Aidarus, guru kita bersama Tuan Guru Haji Muhammad Ilmi, dan guru kita bersama pengasuh majelis Rawdatul Anwar Tuan Guru Haji Hairani. Mudah-mudahan guru-guru kita dipanjangkan usianya, dikabulkan semua hajatnya, dan mudah-mudahan majlis beliau selalu mendapat curahan rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, mendapat pandangan yang khusus daripada Rasulullah, pandangan yang khusus daripada awliya wassalihin. Mudah-mudahan semua hajat kita dikabulkan Allah. Mudah-mudahan semua penyakit kita diangkat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan semua kita ditingkatkan keimanan, ketakwaan, mendapat keberkahan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, mendapatkan syafaatnya Rasulullah, syafaatnya awliya wassalihin, dikumpulkan nantinya semua kita di dalam surganya bersama-sama Rasulullah, bersama-sama awliya wassalihin. Amin ya rabbal alamin. Qala al-musannif radhiyallahu anhu wa nafa'ana bi'ulumihi bid-darain amin. Halaman 25. Asy-Syaikh Abu Yazid Al-Bustami radhiyallahu anhu telah berkata, makastu isnatai asyarata sanah haddada nafsi wa khamsina sanah kuntu bi'ata nafsi wa sanatan anzuru bima bainahuma fa idan fi wasati zunnarun fa amiltu bi qatihi khamsa sinin anzuru kaifa aqta'uhu fakusifali panazakul khalqa kullahum mauta fakabbartu alaihim arba'a takbiratin. Artinya aku berhenti. Arti berhenti di sini menetap selama 12 tahun menampak diriku, atau sebutannya namanya mujahadah. Nani Abu Yazid Al-Bustami sini berkisah tentang sidin menuju ma'rifat kepada Allah.
Salah satu jalan yang utama dilakukan perjalanan untuk mencapai ma'rifat adalah bermujahadah. Bahasa kita bermujahadah itu melawan nafsu. Sebab kebiasaan nafsu kita ini kada tapi mau menghadap lawan Tuhan. Kolek beramal beribadat. Jadi lamun kita ni sifatnya kolek kada tapi mau beribadat harus dipaksa. Dengan dipaksa sehingga kena terbiasa. Itulah sifat nafsu kita, kada tapi mau beribadat, kada tapi mau ingat, kada tapi mau mendekat lawan Tuhan. Cucuk manusia ini dekat lawan Allah, ini tuh hebat pada malaikat. Kalau malaikat itu biasanya sudah menghadap lawan Tuhan, kada ada gangguan, kada ada tantangan. Sebab malaikat itu punya akal ya, kada punya nafsu. Jadi malaikat itu pula kada bisa kawin. Malaikat itu kada bisa makan, kada bisa minum, cuma dikasih Allah akal, dijadikan Allah daripada nur, sehingga ibadah kada ada lapah malaikat itu beribadah. Tapi kalau manusia diciptakan Allah, ada akal, ada nafsu. Kadang akalnya yang menang, nafsunya kalah, sehingga ini baik halnya. Mau beribadat, mau ingat, mau dekat lawan Tuhan. Tapi kadang-kadang manusia itu nafsunya yang menang, akalnya kalah, sehingga suka maksiat, sehingga lupa, sehingga gawiannya sia-sia. Nani Abu Yazid Al-Bustami melatih jiwanya untuk pengabdian kepada Allah selama 12 tahun. Mujahadahnya 12 tahun. Abu Yazid Al-Bustami ini dikenal dengan Qutbul Ahwal. Kalau Imam Ghazali Qutbul Ulum, kalau Syekh Abdul Qadir Jailani Qutbul Maqam, kalau Syekh Semban Qutbul Aqwan. Kembali pangkatnya wali kutub. Kamu kita belum wali, paling-paling kutub-kutuban abang kita. Sekalipun kita ini belum jadi wali, tapi kita kenal lawan wali, cinta lawan wali. Insya Allah kita akan terkumpul lawan sidin. Dan di sidin 50 tahun aku mencerminkannya. 12 tahun mujahadah, 50 tahun selalu melihati keadaan nafsu, banyak ibadah, banyak maksiat. Namanya mencerminkan ini bahasa kita memperhatikan. Nanti yang bahagiakah, akal yang sehat, kuat iman, inya mengadakan perhitungan. Aku ini banyak dosa, apa banyak ibadah. Adalah kita bisa kayak itu. Paling-paling kita ini kebanyakan nang dihitung duit. Berapa lembarnya lagi. Nang dihitung pulsa atau kota. Nah itu kita orang bahagia nang dihitung keadaannya. Ada salah satu gurunya Datuk Kasbul
termasuk beliau ini gurunya guru Bangil, gurunya guru Haji Anang Sa'rani, namanya Syekh Ahyab bin Idris Al-Bogori. Hal ihwal sidin selalu beliau ini mencatat apa yang digawi baik atau jahat dan ditulis sidin. Apabila datang malam nasidin baca. Kalau catatan ini banyak ibadat, banyak yang baik, nasidin kehimungan. Alhamdulillah, mudahan Allah tetapkan aku menggawi yang baik, mudahan diterima Allah, mudahan aku bisa istiqomah. Kalau sebaliknya banyak yang jelek, banyak yang sia-sia, banyak dosa, nasidin menangis, menyesal. Hari ini nasidin aku rugi, kada berujung. Kenapa ruginya? Banyak waktu itu terbuang-buang, banyak waktu itu diisi nang kada ada manfaat. Menangis sidin menyesal sambil berdoa lawan Tuhan, ya Allah tutupakan hati ulun, jangan lagi terulang nang kada baik. Nah, beginilah hal-hal ulama-ulama kita, yang yakin ulama-ulama kita itu sebagai teladan bagi kita, sebagai contoh. Nah, jadi kita terdapat Habib, terdapat ulama, nah dibaca hal ihwal sidin, diumpati gawian sidin. Nah, itu namanya kita cinta, ya kah? Menunjukkan kita kenal lawan sidin. Nah, ini sidin 50 tahun, setelah 12 tahun mujahadah, 50 tahun selalu mencerminkan, artinya maitihi, memperhatikan hal ihwalnya. Dan 1 tahun aku menilik antara keduanya, maka ternyata tampak pada punggungku tali pengikat. Nah, sekali sidin lihat ba'amal beribadat masih kebawa nafsu, belum bersih karena Allah. Nah, jadi bahagia itu ya lah, apabila cangkal beramal, cangkal beribadat, harus ngulang dicek juga. Apakah cangkalnya ini karena Allah? Apakah cangkalnya ada bercampur nang lain? Nah, ya kan. Nah, misalnya kita cangkal ke majelis, kada bisa absen. Sekali cangkalnya mau unting nasi bungkus, apangnya di majelis makanan, iwaknya ayamnya ganda aja, ya kan. Nah, itu namanya cangkal ke majelis masih terbawa mau unting nasi bungkus. Tapi baik, ya kah? Mau ke majelis, mau datang, sekalipun niatnya belum bersih. Nah, sekalipun niat kita mau unting nasi bungkus, tapi sambil kita kaji ilmunya, insya Allah ampih untingan nangka itu. Jangan salah paham, karena aku dia ampihnya mengaji, apang hati macam-macam tujuan, maulah kada jadi pahala, ampih nanti bungol, ampih, jangan ampih. Sekalipun kita ke majelis masih macam-macam niat, insya Allah kita berangkat berkumpul akan bagus niatnya. Dengan sabab kita membaca ilmu, ilmu ini akan merubah kita menjadi hal-hal yang baik. Apakah lagi tadi kita membaca salawat Syekh Samban, tawasul Syekh Samban, Syekh Samban mendoakan kita
supaya kuat iman, supaya kita jangkal beramal, beribadat. Uingin dan amalan ini sebagai pemimpin. Dengan ada pemimpin, insya Allah kita akan jadi baik. Dengan ada guru yang membimbing, insya Allah kita akan jadi bagus. Nah, kita bermajelis, berkumpul dengan seseman mengamalkan amalan sidin, kita berkumpul lawan penyusul ini kitab wali Allah Ta'ala, insya Allah kita menjangkit. Ya ulama menjalasa janasa. Apabila kita ini berkumpul lawan orang yang baik, pasti kita akan jadi baik. Berkumpul lawan orang yang ahli ibadat, insya Allah kita menjadi suka beribadat. Mudah-mudahan kita bisa semacam itu ya kan. Maka Jasidin aku berusaha memutus tali selama 5 tahun. Setelah diputus, nampaklah pandanganku sesungguhnya seluruh makhluk mati. Nah, ini namanya sudah aman. Kalau kita sudah menganggap nang lain kadada, nang lain semuanyaan mati. Kalau nang lain mati, kada patut kita mengharap manusia, kada patut takutan lawan manusia. Hanya kita mengharap kepada Allah, takutnya kepada Allah. Dan ini namanya tauhidnya mengandung ma'rifat. Kalau sudah hati asik memandang Allah Ta'ala, lalu beribadah tu rami, beribadah tu bersih, kadada maunding sama sekali lawan lang lain. Nah, sama pian sembahyang di hadapan ayam, di hadapan kambing, adalah timbul waktu sembahyang itu di hati, mudahan kambing memadiu aku kadada, mudahan kambing ma'allahkan bacaanku kadada. Karena kambing dan binatang kada punya akal, kadada kau hendak memuji lawan kita, kada kau inya Tuhan hendak mencaci lawan kita. Kalau sudah hatinya ke Allah, lupa lawan makhluk, itu selamat. Disebut namanya golongan mukhlasin. Apa itu mukhlasin? Man akhlasallahu qulubahum, hatinya dibersihkan Tuhan. Apabila Allah yang membersihkan, jelas betul-betul bersih. Tapi lamun kita membersihi, masih ada tingkatnya ya. Kalau sudah hatinya dibersihkan Tuhan, pandangannya hanya ke Tuhan, kada kawa iblis hendak menyesatkan inya. Sebab inya jadi kekasih Tuhan. Apa tanda-tanda orang yang hatinya dibersihkan Tuhan? Inya selalu lapang, rami lawan Tuhan, kada sedih. Nah, jadi yang kawan kita ini jangan sedih. Nah, lapang sebab kita melihat kebaikan-kebaikan Tuhan, merasakan setiap saat kita tuh menerima kebaikan-kebaikan Tuhan. Tapi kita belum sampai ilmunya, karena sakit hati melihat berjualan sunyi. Kadang-kadang sakit hati melihat harga naik. Wah, ini minyak naik, BBM naik. Maka kebanyakannya pemerintah ini menaikkan BBM ini kada ada habang ya kah? Timbul naik ya.
Nah ya kah, timbul naik ya, lalu masyarakat ini bingung ya kah, ada bahabak ya kah. Nah ya kah bahabak sebelumnya bahwa kita manu ya kah. Nah tapi kita Allah, artinya Allah Ta'ala menjamin dia ya kah. Allah Ta'ala semua rezeki kita Allah nama menentukan. Nah wah ini kita lihat khusus berusaha ngalih berusaha, tapi kita lihat ramainya orang bapangentenan badiat ya kah. Nah Allah menjamin, Allah segala-galanya mengasih pemberiannya kepada kita. Nah tinggal kita banyak-banyak berdoa, banyak-banyak kita mengharap lawan Tuhan. Gue kembangil ya kah, apabila ada kena tamu belang ulun minta amalan. Nah kebiasaan amalan lang dijulung sidin lawan orang lang minta di sini baca hasbunallah wa ni'mal wakil. Berapa kali dibaca? 450 kali. Apa maknanya? Allah cukup menjamin kita, Allah cukup yang memelihara kita, Allah cukup mencukupkan bagi semua urusan-urusan kita. Apabila kita berpegang lawan Tuhan, yakin lawan Tuhan, insya Allah dipermudahkan Tuhan. Nah ini amalan wingitan daripada ulama-ulama sajaliyah, membaca hasbunallah wa ni'mal wakil. Dan ini adalah yang dibaca oleh Nabi, yang dibaca oleh sahabat, sehingga Nabi dan sahabat dalam peperangannya dimenangkan Tuhan. Karena berkat kenal dan pegang hati lawan Tuhan, lalu segala-galanya dimudahkan Tuhan. Itu kebiasaan gue memanggil mengasih amalan itu ya kah. Bacaannya pulang handap, apabila handap bacaan kalau kita hafal, lamun bacaannya panjang dalam kolem kita membaca ya kah, apa kepanjangan. Nanti hebatnya beliau singkat tapi isinya adalah padat. Kebiasaan gue memanggil tuh bila diundang sidin pendahulu datang, acara-acara dipanggil itu penginten gah, baaruhan gah, sidin sungsung datang. Apabila sudah terkumpul nang diundang nih, langsung sidin membaca apa yang dihajatkan oleh si ampun di rumah. Dan sidin pulang berdoa ada panjang. Nah ya ada apa pian dia baca doa ada panjang, yang benjin lakas makanan. Nah ya kan, jadi kada kau panjang lagi lain zamannya ya kah. Jadi handap tapi isinya adalah padat. Nah ya kah, itu ulama kasih sayang ya kah, perhatian lawan umat supaya umat ini dimudahkan. Lalu sambungannya pulang, maka aku berusaha memutusnya selama 5 tahun. Setelah diputus, nampaklah pandanganku sesungguhnya seorang makhluk mati. Maka aku bertakbirlah atas bangkai itu 4 kali takbir ya kah. Nanti orang wali kayak itu melewati macam-macam amalan baru dipilih Tuhan jadi wali. Orang wahini yang sekolah pada lihat sekolah
belajar kada terlihat belajar timbul jadi wali dia. Sekalinya jadi wali awal nama angkat. Apabila wali itu angkatan kawal, nah kada berapa ahad kena sendan ketahuan lain wali. Sekalinya waluhnya ya kah. Nah, kenapa orang wahimi ketujuh mengaku-ngaku inya hendak lakas. Nanti sifat manusia enggak hendak lakas, ada bisa lamun hendak lakas tuh mencapai mengaji ja mesti lawas baca aja biar manakib wali-wali itu ada nang 10 tahun mengaji, ada nang lebih atau kalau bayar ja 35 tahun. Nah mengaji ini apa mengaji kada sekolah kada timbul jadi walinya. Nah itu lain wali Allah Ta'ala, wali syaitan atau wala atau waluh. Nah jadi kita ini jangan mudah dimulai oleh orang pembunuh. Syekh Abu Yazid Al-Bustami adalah seorang waliullah yang besar. Telah sampai makrifatnya kita pengenalan batinnya, keyakinannya kepada hadrat Allah Ta'ala dengan terbuka hijab itu dinding. Pada permulaannya beliau mengarasi dirinya mengerjakan ibadah yang payah. Jelas ibadah itu sulit lawan nafsu. Oleh nafsu menggawi ibadah, nah dipaksa ya kah, dilawan ya kah? Yang berat terhadap nafsu dan menghilangkan sifat yang tercela selain melawan nafsu supaya mau beribadah dipaksa, ditambah lagi pulang membuangi perhatian nang kada baik. Apa contohnya sifat yang tercela seperti takabur itu bahasa kita merasa lebih dari yang lain. Kadang kita merasa lebih ilmu banyak pada yang lain, dari hati bisi kita banyak. Berapa buah lembar bisi kitab, 3 buah lembar bisi kitab, lalu timbul rasa alim, padahal membaca ada bisa. Sekalinya banyak bisi kitab itu berjualan sekalinya, ya kan bisa. Kadang kita merasa ibadah lebih banyak pada yang lain, ahli sujud, ahli sembahyang, taitihi dahi bakunat, bahkan ini menunjukkan aku banyak sujud. Pada semuanyaan menyangka manusia bahwa dahi bakunat ini banyak sujud, jak awal bisa jadi tangkup lawang dia ya kan, bisa. Jadi apa aja kelebihan-kelebihan yang ada di diri kita jangan dinisbahkan kepada kita. Ini semuanya bagian Tuhan, bukan milikku, bukan ampun aku. Nah jadi apa aja kelebihan yang kita dikasih Allah, jangan rasa ampun kita, itu semuanya minallah, adalah bagian Tuhan. Apalagi sifat yang tercela yang perlu kita buangi adalah ujub. Ujub itu bahasa kita bangga dengan kelebihan dirinya. Nah, melihat itu menengah abah hebat, kai hebat, datu hebat, langsi buyut lalu batapak nadai. Nah ini ujub namanya, bangga dengan dirinya, bangga dengan ibadahnya, bangga dengan kelebihannya. Nanti orang halang bagi itu dibuangi itu ya kan.
Hasad, hasad ini adalah bahagian. Apa itu bahagian? Ada nyaman hati melihat kolehan nikmat lebih banyak pada kita. Nah, ini kebiasaan hasad ini orang sama-sama gawian. Orang badagang sama badagang ini bisa bahagian. Orang apalagi pegawai sama pegawai bisa bahagian. Ulama sama ulama bisa bahagian. Orang badang sanak bisa bahagian ya kah? Nah, kayak apa kita supaya jangan hiangi si anu sugih pada kita, itu sudah pembagian Allah. Si anu lebih banyak jamaahnya pada jamaah kita, itu sudah bagian Tuhan. Nah, jadi jalan menghilangkan hasad, siapa nang kita dangki kita puji, siapa nang kita dangki nah kita hormati. Nah, supaya hilang hasad kita ya kan. Dan sebagainya, banyak lagi penyakit-penyakit hati yang harus dibersihi. Dengan apa? Dengan amal takwa. Apa itu takwa? Mengerjakan segala perintah, menjauhi larangan. Ya, sombong diganti dengan tawadu. Kalau ujub, nah diganti kita tuh memandang anugerah Tuhan. Kalau hasad, benci, nah kita sayang ya kan. Beliau sangka dirinya bersih dari sifat dan celak. Uji sidin, alhamdulillah, ampih aku sombong, ampih aku ujub, kada lagi hasad. Setelah beliau menilik hatinya, nampaklah dalam hatinya sedikit khofi, artinya ia masih memandang amal. Nah, jadi merasa kita sudah bersih, sekalinya masih ada lagi hatinya nang kada baik, masih merasa inya beramal. Kada memandang bahwa aku kada bisi amal, semuanya itu adalah tulungan Tuhan. Ayo kembali biasa yang mengatakan napaja amal kebaikan, napaja ucapan-ucapan yang baik, itu pandangan kita, merasa kita itu adalah anu gawian nurnya kah, gawian rahasia Nabi Muhammad. Ini tadi dibaca pang ya kah, tapi dirasa supaya kita jangan mengakui. Ya, singkat orang bahagia itu berucap Muhammad dia kah nang berlaku, Allah nang melakukan. Kenapa? Pandangan-pandangan orang bahagia nang kaya itu supaya jangan tak akui hayat bahwa ndong itu nang berlaku, bahwa ndong itu nang beribadat, bahwa roh itu nang menghadap lawan Tuhan. Nah, supaya jangan tak akui. Nah, sehingga selamat, kada lagi nya ujub, kada lagi nya sombong, kada lagi memandang amal, tapi nang dipandang amalnya itu adalah rahmat Tuhan. Kadang-kadang masih amalnya masih belum bersih, masih memandang pahala, beramal menjadi upahan, seakan-akan amalnya itu dihurupi lawan pahala. Padahal pasti jadi balas Tuhan, ditagih kada ditagih pasti dibalas Tuhan. Jangan dituntut pahala tadi. Atau beramal takut siksa. Nah, ini orang yang sudah tinggi beramal karena takut siksaan, ini masih rendah amalnya. Ingin beramal pulang supaya bakal rahmat. Nah, ada juga melampahkan Yasin
supaya kasep melampahkan salawat kamilah supaya kawata rabang. Nah ini munding karamat. Nah ini dalam tasawuf, dalam seorang wali ini salah beramal munding itu ada bersih. Kada sedikitan orang beramal itu munding hendak bakaramat, hendak munding upahan di dunia sehingga balasannya habis. Lalu wali-wali itu apabila dapat napak takutan kalau binani balasannya langsung dijulung Tuhan, di sana kada ada lagi. Nah lalu orang begitu takutan usia ini pahalanya langsung dibagi Tuhan, di sana kada ada lagi. Maka di sana memang penting ya kan. Setelah beliau membersihkan hatinya dari sifat yang tercela, menghiasi hatinya dengan sifat yang terpuji, dan bukalah dinding kegelapan dirinya. Hatinya selalu memperhatikan, memandang zat wajibil wujud, seluruh makhluk mati tiada mewujud hakiki, sebenarnya makhluk itu kada. Kemudian beliau mengucap kalimat Allahu Akbar adalah 4 kali, 4 macam yang mendinding hati. Nah, yang 4 ini namanya sifatnya mengganggu kita beribadat, sehingga ibadah kita rusak, sehingga ibadah kita kada diterima. Gangan-gangan nang 4 ini nang mengganggu ya kan. Pertama apa nang bangsak amal kita, nang maulah kita lupa lawan Tuhan, kada kawa memandang rahmat Tuhan. Pertama adalah nafsu. Nafsu namanya nafsu ammarah, nafsu lawamah. Nafsu ini punya keinginan, kesenangan nafsu ini lupa lawan Tuhan. Kesenangan nafsu ini makan, minum. Kesenangan nafsu ini ahli omong, ketunjuk ngomong ya kan. Nah kita biasanya bila omong bependek kadang mengantuk ya kan. Tapi mbak disuruh baca salawat natakallafak, suruh baca Quran kadingat lagi inggannya ya, dijulungi kitab kadingat lagi inggannya. Ini nafsu kita. Tapi mbah bermakanan bangun sidin dan nafsu. Nafsu ini ketinju santai, ketinju lupa, ketinju kada perhatian lawan Tuhan. Lalu ya ulama jalan melemahkan nafsu, salah satu amalannya membaca salawat. Nah, baca salawat dalail, baca salawat sesaman, insya Allah nafsu kita lemah, mau tunduk lawan akal kita. Baca Quran, baca salawat. Nanti amalan gue membanggil kesukaan gue membanggil itu membaca Quran, membaca dalail. Ada orang pakai salawat ulun sini itu mengaji lawan gue membanggil. Aku juga bela-bela ke rumah gue membanggil sidin menghadapi lawan aku. Aku lihat sidin itu di tangan di dalail. Nah, untung baca dalail sidin. Elangi pulang kedua, aku lihat di tangan sidin ini Quran. Nah ini akhlak sidin, sifat sidin selalu mendekat kepada Allah, mendekat kepada Rasulullah. Nanti orang berakal, orang yang pintar kayak itu, mengambil kesempatan terlalu sehat, terlalu ada waktu, memperbanyak salawat, memperbanyak membaca Quran.
Tanda-tanda orang itu ahli salawat, tanda-tanda orang itu namanya ketujuh membaca Quran, inya rami membaca salawat daripada bapendek, rami membaca Quran daripada bakesah lang layau. Nah ini tanda orang banyak itu namanya. Kamu kita balikannya rami bapendek daripada basalawat, rami bakesah daripada membaca Quran. Itu menunjukkan kita belum banyak namanya, belum asik. Nah ya kan, mudah-mudahan kita terlatih, terbiasa asik bersalawat, asik membaca Quran. Satu salawat kita baca, kita dapat rahmat Allah 10 macam. Apa itu rahmat? Kasih sayang Tuhan. Kasih sayangnya Allah Ta'ala senantiasa. Tapi kalau kasihnya manusia, wayah-wayah. Bisa pangbulah min Tuhan itu sayang lawan kita. Kalau gawian kita ini cucuk lawan min Tuhan, sayang sidin, memuji sidin. Tapi lamun gawian kita ini batantangan lawan hati sidin, kada sesuai lawan keinginan sidin, kada memuji sidin, malah sidin iji-iji, kada memuji. Nah, di antara 10 rahmat Allah Ta'ala itu, kita akan dimasukkan Allah di dalam surganya. Nah, ulun bisa belang ke rumah Habib Hasan bin Husin Jombang di Tegal. Kalau kada hilang gue menghairani umpat dahulu ya kah. Lagi ini musim bujangan, lagi bujangan. Nah, mulai Jawa Tengah mobil kijang na uyuh aja ya apa kasak. Nah, ke sini sampai ke Tegal. Di Tegal itu ada anak Habib Husin Jombang namanya Hasan Al-Haddad. Bela kau ada sidin kalau kena hilap tu hari Jumat menghadap malam Sabtu ya kah. Sidin jangan ke kubluk Abah Sidin menghadangnya kita ya kah. Datang sidin sembayangan berjamaah di rumah sidin, mengambil ijazah Ratib Haddad, mengambil ijazah sarah Ratib Haddad lawan sidin. Setelah makan, sidin menjamu kita nang beelang nih, makanannya macam-macam, ada kambing, ada daging. Kita ini pas lapar gancangnya makan ya kan. Nah, setelah makan lalu sidin menasihati lawan kita nang beelang. Sidin amalan yang paling bagus di akhir zaman ini banyak yang membaca salawat di sini. Barang Nabi namanya akhir zaman ini fitnah macam-macam, akidah macam-macam, ilmu macam-macam. Kita supaya selamat barang Nabi baca salawat di sini. Semoga hilap salawatnya handap janang diijazahkan sidin. Sallallahu alaika ya Sayyidana Muhammad. Salawat banyak sidin, insyaallah kita dapat curahan rahmat daripada Allah. Yang kedua sidin, di akhir zaman ini paling bagus kita banyak-banyak berdoa. Kita nang berdoa atau kita kada bisa berdoa, minta doakan. Usahakan di dalam doa itu kita mendoakan umat Nabi Muhammad, mendoakan semua manusia kekasih umat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab doa itu senjata kita. Kita hendak melawan awak kita halus segala musuh. Nah, kita mengadu lawan Tuhan dengan berdoa. Lalu pesan sidin, salawat banyaki, berdoa banyaki.
Kurang banggil ke itu jisim kalau tujuh berdoa. Apabila ada tamu belam nasidin bocap doakan aku jisidin. Mudahan aku bisa istiqomah, mudahan aku bisa husnul khotimah. Nani hal-halnya wali Allah Ta'ala begitu. Mudahan kita kawa mengamalkan ya kah. Salawat dibajaki berdoa. Nah sudah ayat zaman ya kah. Supaya selamat teraki Nabi bajaki berdoa. Yang kedua jasidin nang maulah hati kita lupa lawan Tuhan terdinding adalah hawa. Hawa ini ia keinginan nafsu, kesukaan nafsu. Yang ketiga adalah syaitan. Syaitan ini bakawal lawan nafsu. Syaitan ini sifatnya musuh kita yang nyata, sifatnya menggoda-goda lawan kita. Nah kayak apa kita melawan syaitan, kayak apa mengalahkan syaitan? Nah jalannya kita mengadu lawan Tuhan. Adulun di dalam surah Yasin nang Allah menjelaskan syaitan itu aduwwum mubin, musuh nang nyata. Setelah itu ada bacaannya wa an ya'buduni hada siratum mustaqim. Wajah Syekh Abdul Wahab Sa'rani kalimat wa an ya'buduni ini Tuhan maulahkan jalan melawan syaitan, ikam Tuhan menyembah aku, ingat lawan aku, perhatian lawan aku. Apabila perhatian kita lawan Tuhan, hati kita lapang. Apabila hati lapang, nah kalah pada syaitan. Apabila hati kita sakit hati, bah syaitan kehimbungan, sehingga kita mudah digoda oleh syaitan karena sakit hati. Kebanyakan sakit hati kita ini bukan karena dosa, bukan salah di hati, tetapi sedih kita ini melulu karena dunia. Nah jadi syaitan musuh nang maulah kita lupa lawan Tuhan dan dinding lawan Tuhan. Yang keempat adalah dunia. Tentu dunia nang menghalangi kita ibadat, nang maulah kita lawan Tuhan lupa. Dunia nang sifatnya malalaikan. Ada juga dunia itu nang sifatnya menolong kita beribadat. Dengan ada harta ini kawa kita bersedekah, dengan ada duit ini kawa kita mendatangi majelis. Itu namanya dunia nang baik. Adikah lagi dunia nang mengganggu kita, maulah kita lupa lawan Tuhan. Dunia nang sifatnya mengganggu ibadat. Siapa jasidin yang mampu menghilangkan yang empat ini, dia mampu mengibat kepada Allah Ta'ala. Nah jadi kalau mudah hendak mencapai ma'rifat harus melewat macam-macam yang dihadapi dulu. Pada kawal langsung harus melewat mujahadah, harus melewat ini yang digawe baru sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jalan menuju Allah itu macam-macam jalan. Banyak jalannya, ini menjadi rahmat lawan kita. Ada jalan salawat, ada jalan dzikir, ada jalan ilmu. Itu masing-masing kita punya guru yang mengasih amalan untuk mencapai ma'rifat. Jadi untuk mencapai ma'rifat itu harus payah, susah dulu, mahajatakan mujahadah, mahajatakan pengorbanan. Baca aja kisah-kisah wali-wali nang bagi itu melewati mujahadah dulu. Dan apabila kita mujahadah itu mesti ada pembimbingnya ya kah? Ada
ada gurunya ya kah. Nah jadi jalan selamat itu lewat ilmu, lewat selamat itu lewat adab bimbingan. Termasuk jalan selamat, jalan cinta dengan orang soleh-soleh. Termasuk pada ini malam kita sekaligus mahauli Gunung Bangil ya kah. Kita kenal bahwa beliau ini adalah Duriyat Datuk Kalampayan, orang soleh. Beliau ini salah satu perguruan Abah Guru Sokumpul. Nah mudahan Sidin memandang kita, mudahan kita dapat barokah Sidin. Nah salah satu perkataan Guru Bangil ya Sidin, di akhir zaman ini banyak anak-anak nyenang durhaka lawan kuitan. Nah ini bujur ucapakan Sidin ini, banyak anak-anak kita ini nang nakal, nang wani lawan kuitan. Apa penyebabnya anak-anak tuh jadi durhaka lawan kuitan? Karena Sidin jauh daripada pendidikan agama. Kebiasaannya ya kah, anak-anak orang nang sugi, nang nakal. Sebab abahnya ini sibuk berusaha, sibuk berdagang, sehingga kadang perhatian lagi lawan anak. Lalu kayak apa kita lawan anak? Harus kita perhatikan siapa kawannya, kemana ia berjalan, dan kita selalu mendoakan. Jangan kada-kada berdoa mendoakan anak. Datuk Kalampayan, anak Sidin, cucu Sidin hebat-hebat berkat doa Sidin. Al-Imam Al-Faqih Al-Muqaddam, cucu Sidin wali-wali hebat-hebat. Apa resepnya anak jadi hebat? Adalah dengan doa. Nah kita pun setiap saat malam siang mendoakan anak. Anak itu amanah, anak itu titipan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan kada-kada berdoa. Nah Guru Sokumpul dibimbing Guru Bangil ya kah, tengah malam sembahyang berjamaah, ba'amal tengah malam non Guru Bangil. Lalu Guru Bangil di tengah malam itu membaca doa, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Abah Guru Sokumpul menangis Sidin. Kenapa jadi menangis? Kanyamukankah ada? Menangis kehimungan bahwa Guru Bangil mendoakan Sidin. Dianggap Sidin ini anak zuriat sabab namanya. Jadi kita untung kalau punya guru itu selalu perhatian mendoakan kita, itu luar biasa kelebihannya. Sidin mau mendoakan, Sidin mau memperhatikan, kita untung ya kan? Sehingga kita mudah dapat taufik hidayah daripada Allah berkat guru-guru itu mendoakan. Nah jadi usahakan apabila kita tuh mendapat ulama, mendapat habib, penting kita tuh minta doakan lawan Sidin. Penting lagi kita tuh minta nasihat, penting lagi kita minta ilmu. Jangan sekadar mendapat ulama itu hanya berselfie ya. Berselfie itu apa, berfoto kan atau berkodak. Nah namun kena fotonya bagus, Anda ditahui aku dapat tuh lawan Sidin, Sidin nggak dapat tuh. Nah tuh menjual-jual bahasa kita ya kah. Nah jadi penting tuh minta doa, minta nasihat, dan minta papadah. Itu namanya luar biasa kita mendapat ulama kalau kayak itu ya kah. Nah inilah yang bisa kita sampaikan. Mudah-mudahan bulan Juli kita terkumpul lagi
Mudah-mudahan kita diberi Allah istiqomah, ikhlas dalam majlis, dalam menuntut ilmu. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma ja'al ya Allah jam'ana jam'an marhuma wa tabarrukana min ba'dihi tabarrukan ma'suma. Allahumma usil sawna qara'na ma'amilna min anwa'il khair biruhi nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam man li aqwahi abaihi wa ikhwanihi min al-anbiya'i wal mursalin salawatullah salamuhu alaihim ajma'in man li aqwahi sahabah wal qarabah wat tabi'in man li aqwahi al-a'immah al-mujahidin wal ulama was syuhada was salihin khususan liruhi sayyidatina Khadijah al-Kubra wa sayyidatina Fatimah az-Zahra wa banaiha al-Hasanain sayyidina Hasan wal Husain wa dhurriyyatihima al-jami' ila ruhi sayyidina al-Muhajirin Allah Ahmad bin Isa wa sayyidina al-Faqih al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi wa sulihima wa fir'ihima wa jami' sadatina Ali Ba'alawi Maila Muhi Sultanil Awliya Syekh Abdul Qadir Jailani Sayyidi Muhammad bin Abdul Karim As-Sammani Jaddina Maulana Syekh Muhammad Aksan bin Abdullah Al-Banjari Syekh Muhammad Kashkul Anwar bin Haji Ismail Syekh Ahmad Syakmani wa Maslamuni Abdan Bangil wa ila Manjadda Syekhina Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani usulihim wa furu'ihim wa ila amwahi walidina wa masyayikhina wa muallimina wa amwatil muslimin khususan ila al-baqam. Amin ya Allah. Wa ila ruhi Muhammad Amin bin Salman wa ila ruhi Ahmad Khairani bin Darmawi wa ila ruhi Haji Muhammad Amin bin Haji Mursyid wa ila ruhi Hajjah Masnawiyah binti Duhamid wa ila ruhi Haji Musibin bin Haji Mursyid wa ila ruhi Haji Effendi bin Sampurna wa ila ruhi Dardian bin Badri wa ila ruhi Haji Muhammad Suaidi bin Sayyid Muhammad Taqwin wa ila ruhi Asman Sobari bin Haji Muhammad Ilmi wa ila ruhi Hamdi bin Haji Ash'ari wa ila ruhi Haji Ash'ari bin Rais wa ila ruhi Makulan bin Masang wa ila ruhi Muhayyan binti Husain wa ila ruhi Haji Rusli bin Gabba wa ila ruhi Markasi bin Si'ab wa ila ruhi Maryam binti Basrin wa ila ruhi Subaddiyon bin Qardadi Krama wa ila ruhi Jumilah binti Cokro Rejo wa ila ruhi Baging bin Menangsih wa ila ruhi Ngatenim binti Sastro Prawiro wa ila ruhi Haji Darhasani bin Haji Asmuni wa ila ruhi Malida binti wa ila ruhi Malida Fitri binti Al-Amin wa ila ruhi Ashikin bin Haji Abdullah wa ila Rahman binti Haji Ali Fakri wa ila ruhi Rasidin bin Ashikin wa ila ruhi Rusmiwati bin Ashikin wa ila Abdul Hakim bin Muhammad Saleh wa ila Hajjah Siti Maryam binti Sayyid Muhammad wa ila ruhi Haji Basrani bin Haji Husain Sabran Sah bin Haruna wa ila ruhi Puang Pandeng bin Puang Kombe wa ila ruhi Pualawang binti Pualadong wa ila ruhi Pualakenge bin Puang Pandeng wa ila ruhi Puamasiyah binti Puang Pandeng wa ila ruhi Puabarise binti Puang Pandeng wa ila ruhi Puabicce binti Puang Pandeng wa ila ruhi Haji Mahlan bin Mas Nasri wa ila ruhi Sarnabi bin Saud wa ila ruhi Haji Suprapto bin Sarnabi wa ila ruhi Ahmad Sirajuddin bin Haji Mahlan wa ila ruhi Hajjah Qastaniyah binti Haji Nawawi wa ila ruhi Nur Sarif binti Nurmadin wa ila ruhi Hajjah Mursinah binti Ibus wa ila ruhi Haji Jamaluddin bin Haji Bakri wa ila ruhi Hajjah Muriyah binti Haji Basuni wa ila ruhi Haji Muhammad As'ad bin Haji Ahmad Jawawi wa ila ruhi Zainal Ilmi bin Haji Muhammad As'ad wa ila Haji Muslih bin Haji Muhammad As'ad wa ila ruhi Haji Nadir bin Wero wa ila ruhi Hajjah Nasihah binti Haji Abdullah Haji Saiful Anur bin Abdul Muhir wa ila ruhi Haji Muhammad Pandi bin Haji Abdul Majid
وإلى روح حجة فسيحة بنت حجي بدر وإلى روح حجي مالها بن محمد سيدة وإلى روح حجة مريانا بنت حجي محمد دسلان وإلى روح حج نور أمنة بنت حجي مالها أوصل اللهم صوب ذلك منا إليهم أوصل اللهم صوب ذلك منا إليهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم موتانا صل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين الحمد لله رب العالمين الفاتحة